Ay guys, may muntag, init pang tao na guys, oh guys, sauso pa. Tao, init pa. Oo, yung muntag na karoon, may muntag. Ay, taho dire, pamalit sa mga taho para mainkan yung tiyan. Taho mo niya, taho, init pa, taho. Taho ka, sir, taho, init pa. Tara, taho. Oh, sir, muntag, uling. Taho, init pa, taho, tara. Ay, muntag. Oh, 20 boss, 20. Tara, init pa, taho. Wow! Wota! Palit po! Tara, may muntag. Wota! Init pa kayo. Ini lang ha. Guys, oh, aso-aso pang tao. Init pa kayo, tara. Oh, tara, tao, init pa. Oh, gatas. Ayaw muntag, tao, init para. Kamalo. Ini kayo kamalo. Puro tirad. Wala gatas, boss. Ay, mag-check. Init pa. Tara, tao, init pa, tao. Boss. Init pa, tao. Oh, tao, init pa, tao. Ay, gimana? Tao, init pa. Alas 2, dati. Dipinsa, Piper, tara, tao, init pa. Okay, mga pamahaw, tara, tao, init pa kayo. Guys, may punta guys, init pa kayo tao guys, oh. Aso begini guys, oh. Nagtao guys, eh. Ako. Tamandi, kaya kita ako sa mandi guys. Init pa. Okay, so init pa kayo guys, so aso pa. Alam niya kauno na ng tao, init pa kayo. Boss. Tao, init pa, tao. Ah, init pa kayo, te. Tara, te. Kami ikaunon, te. Ayong buntag diri ko. Ayo, tara, diri. Oh, tao, init pa, tao. Para mainta ni mong tiyan, tara, tao. Bitipinsas bangil-bangil. Tara, tao. Oh, tao, init pa, tao. Oh, maayong buntag, taho, init pa, init pa. Ako mo niya, ma'am. Ma'am mo, taho. Alam niya na yung taho, ma'am. Init pa kayo na. Ma'am, taho, sir. Taho, boss, taho, init pa. Pero nakuha na lang. Mainti, ma'am. Taho, tubig. Napoy tubig, guys. Oh. Apo tayo, mas, diri. Dito, ma'am, napoy taho, ma'am. Init pa kayo ni, ma'am. Oh, si Silio lang mama, mag-ibigin. 100 ya. No, napagin ma'am. Diretso lang. Dire sa bukong local eh. Gasto yung government sa niya. Diretso lang na, diretso lang. Taho, init pa, taho. Taho mo na, init pa. Oh, taho, init pa, taho. Tara, taho, init pa kayo. Ay, salamat. Sige. Thank you. Kaway pag nawan niya. Ay, mga pila din niya. Ay, sa imitador. Tara, taho, init pa, taho. Boss, init pa. Tara, init pa, taho mo niya, init pa, tara, taho. Taho, init pa, taho. Oh!
Dara taho ma'am, init pa. Boss, taho boss. Init pa, taho. Ma'am, taho ma'am, init pa ma'am oh. Para magpangita, kape. Allah, kape dara eh. Labapas kape ni, kaya init kayo. Ayong muntag. Oh. Oh. Taho, init pa, ra. Oh. Taho, init pa, taho ma'am, init pa ma'am. Ara, aso-aso bang taho. Wow! Ara, taho, init pa, taho. Ara, taho, init pa ma'am, sir. Aso-aso pang taho, dara. Taho mo niya, taho, init pa. Taho, init pa, taho. Taasas pila, oh. Taho, init pa, taho. Ara, init pa, taho, init pa. Init pa, taho, ma'am, sir. Taho, ma'am, init pa. Aso pa ni, ma'am. Taho, init pa, taho. Boss. Init pa, taho. Dara, ma'am, init pa, ma'am, taho, ma'am. Di ara, taho, init pa. Oh. Di ara, taho, ma'am, init pa, ma'am. Taho, boss. Init pa kayo ni, kaso-aso pa. Taho, init pa, boss. Taho, ma'am, taho. Di ara, taho. Taho mo dia, boss. Taho, ma'am, init pa. Taho. Puta! Arang, taho! Nagataasas pila, oh. Hey, ma'am! Mayong muntag. Ay, taho dali, init pa kayo ni ma'am. 20, sir. Ara, para mainitan ni mong tiyan, ma'am. Dala, ma'am. Dipinsa ni sa sagang-sagang. Oo, nga, pa kayo pamahaw. Dipinsa daan. Kaya taas kayong pila dito, na. Dipinsa daan, dipinsa. Oh, init pa kayong taho. Aso-aso pa, oh. Kada lunes na yun. Mayong muntag. Init pa kayo. Yung kakabukong latte mo ha. Arang, taho! Init pa yung kayo, guys. Oh, aso-aso pa, guys. Pila ka bukod? Ay, Joan. Di ara, oh, init pang taho. Dito na kay kuha man ta. Nay-istro diri ha, init pa ni. Kuha lang. Ara guys, oh, init pa kayong taho, guys. Aso-aso pa yun, guys. Tawagin lang pa. Wednesday, ang una, nakake. Paana, nakatalikod. Halag sila na una, gusto ulista dito. Nagilalis. Dito kasama ko. Malam ko yun. Ako pa nila. Ara guys, init pa ang taho, guys. Init pa kayo. Oo. Anong gusto niyong linya? Ganyan na lang sa akin. Hindi naman sila nag-serve. Tatlo. Okay, ara taho, init pa. Hindi niya lang isa. O niya, tapos, maingon lang ng guard na, maingon lang na, okay. Ara taho. Kada day na isang minuto ito. Para dito saan. Beware of TikTok. May Ito wasa ko lang i-assign. Lunes, Martes, no, di ba? Oh, di ara taho, init pa. wala mo Utang na sila sa Aso-aso pa ang taho. Busing, taho, ma'am. Wow! Ay, balik. Dara, ma'am. Ini. Wow! Di ara, ma'am. Init pa kayo, ma'am. Pinsilyo lang, ma'am, ha? Pinsilyo lang sa umaga. Salamat. May muntag. Ini. Ma'am, oh. Palit na nasa kong taho. Ara. Taho, ma'am. Init pa kayo. Aso-aso pa, oh. Iyas taho, eh. Ara, oh, taho. Init pa. Boss, taho, boss. Init pa, boss. Pinsas bangil-bangil, boss. Wow, overload pa dyan kayong taho, overload. Umog yun. Oh? Lighting, no? Di ba, basta nakabalit na sa taho, balik-balik na. Palit ka mo, Juan? Dali.
Araw si Babo. Ay ma'am, narawa mo. Ma'am, kain. Ano ma'am, may distro ma'am? Ano yung distro ma'am? May buntag ma'am. Init pa na ma'am ha, inayin na kaunti. Lami, kinakaon nun. Init pa tayo. Di ara. Di ara taho, init pa. Hastang lami ma'am, salamat ma'am. Good morning. Taho, init pa. Taho, init pa. Taho. Hastang inita lami kaunon, dara. Taho, ma'am. Init pa, ma'am. Dara, init pa kayong taho, oh. Wow, taho, sir. Dara, sir. Init pa kayo, di pinsas mangil-bangil, dara. Taho. Init pa kayo, ma'am, sir. Ano, ma'am? Pare, ma'am. Taho, init pa. Abante. Dara, taho, init pa. Wow. Nias taho. Init pa kayo, mainitan ni mong tiyan. Ikaw nga, wala pa kayo pamahaw. Mabusog ka ni kay Aubok mga kumay. Tara, taho, init pa kayo. Ay, busa. Mayong muntag. Tara, taho, init pa kayo ni. Si Pinsas, bangil-bangil ng taho. Dara, taho, init pa ha. Mayong muntag, dara, taho. Dara, ma'am, Mong paborito, dara, ma'am. Sir, dara, sir. Your favorite. Oy. Hindi pa kayong tao. Hasta kayong pila din sa Rudy guys, Pila, abot dito. Ikan ko dito. Tayo dito. Hasta kayong pila. Sayo pa. Kailangan sayo juga diri kay taas ng pila. May buntag. Sir, init pa. Laso-aso pa. Hasta kayong pila sa Rudy, dara. Init pa kayo na. Laso-aso, ma'am. Taho, ma'am. Init pa kayo, ma'am. Maayong buntag sa tanan. Taho, init pa, boss. Taho, boss, init pa. Ira, gaso-aso pa. Salamat sa nangamalit. Thank you. Maayong buntag.